Phambi kokuba siye kula magumbi esifundela kuwo, ndithanda ukwamkela itishala ezimbini ezintsha. Numzana Mphuthumi Dumakude kunye noNkosazana Thembeka Khalipa. Umnqweno wethu kukuba ze nilukhonze uluntu ngokuzithoba nangobulumko obukhulu ngaphezu kwezinto zonke. Siyanamkela, bantwana bam. Enkosi ba. Enkosi. Ningaya kumagumbi ke ngoku. Ngako oko ke anisengabantwana ngoku, kuba nibadala, amehlo babazeni, kuba namhla niza ebubanzini belizwe. Yiza nozihlwele, ndikwazise kubahlobo bethu abatsha. NguPhuthumi Dumakude lo kunye noThembeka Kalipha. Ndingavuya gqitha xa unokuthi ubahoye njengoko uthe wenze kuMthunzini kunyaka ophelileyo. Naku uNozihlweli Majola, ntombi kadade bonkosi uDingindawo ongasekhoyo. Ingathi ningahlala kamnandi nonwabe apha eNgcolosi. Ndiza kuphinde ndinibone nonke kwakhona. Xolweni bethuna. Owu Thembeka, ukumka kwakho kundishiye ndiyindoda elilolo apha kwaNokholeji. Akugqithi nomzuzwana nje ndingakhange ndacinga ngathi sobabini. Nantsi imfihlo yam. Ndikuthanda ngaphezu kokuba bendikuthanda kuqala. Kuyinyaniso ukuba umntu uqaphela ukuba uyamthanda umntu xa ekude naye. Andizenzisi, kodwa ndiyazibuza ukuba ngaba ingaba wenza ntoni ngoku, uthetha nabani kwaye ucinga ntoni. Molo Thembeka. Molo bhuti Mthunzini. Mntansekhaya, nqona ukubona ukuphuma kwesikolo. Hayi asiyongxaki leyo bhuti Mthunzini. Ndabe ndikhululekile usuka ngentsimbi yesithathu kude kubethe i-Angelus ngeyesithandathu. Enkosi Dlamini. Ndifike xesha lini? Noba kungeliphi ixesha. Hayi ke Dlamini, ndafika ngentsimbi yesithathu. Kulungile ke bhuti Mthunzini. Ungakundixolele kwangoku noko ndikuxakeka. Hey man, tshaya nakumdisa. Ndiyayazi uba inqawa ayikho mnandi ngeli lixa lemini. Heyi, enkosi. Heyi, wonwabile ke namhlanje Mthunzini. Hayi, suka mntakwethu. Ndiqala usuku olutsha namhlanje. Ndivuyisana nawe. Ngeke wazi indlela endonwabe ngayo. Zizinto ezathi zenzeke apha eNgcolosi namhlanje. Hayi suka mani, kutheni unxunguphele nje? Ubomi mabufanele obunye mani. Sakubona uphuma kwesikolo. Ye mntwana sekhaya. Uzukhunyoke ngentsimbi yesine siyokudlala wadi phaa esikolweni. Owu uxolo wethu wazi. Xakekile namhlanje. Xake ntoni na? Awu mfo, yintoni wandipha ngolo hlobo? Hama mntasekhaya zukhuze. Tyhini inkosi. Uthetha uba ikho le nto ndiyithethayo? Ndizawufika lundwendwe namhlanje. Yho, ngaba ngubani olundwendwe oxabise ngaphezu kwam? Wosh uyana ngoko mfo kaNani. The old order changer yielding. Hayi suka suka, andifuni novayeka. Akakho umntu onokusinceda ngaphandle kwakho, Nkubeko. Mntanam uyagula, uyafa. Kutheni ungamsi esibhedlele nje? Uyasazi isizathu. Ingaba udinga indawo? Akakaqondi nangoku ukuba kufuneka oogqirha abafundileyo? Oh, baWilliams, enkosi ngokufika kwakho. Lo mntwana makasiwe kugqirha. Hayi bo, asinakho. Akukho cebo limbi. Kungenjalo uza kufa lo mntwana. Unyanisile bawuduma. Makahambe lo mntana. Le into ayinakwenzeka konke konke. Ndiza kuthumela izwi kumphuthumi ndimxelele ukuba andindwendwele ngokuhlwa nje. Kunjani kodwa titshalikazi? Uyakonwabisa umsebenzi wakho? Ewe yho, enkosi. Awuboni ke, kudala ndakuxelela uba obu bomi bumnandi ngaphezu koba ngumfundi. Yima ke ndikuxelele, ngumbono wakho lowo. Ndiyazi, ndiyazi. Owu, Thembeka, ungandithathi kakubi. Khawutsho ke, yintoni ubufuna uyixoxa nam? Wase, ndiyaphinda ngesicelo sam owasikhaba ngawomane. Bendilindele le mini ke. Bendisazi ukuba ufuna nje ithuba lokuba uqonde ukuba akumthandi tu la Major. Ndicela sitshate, Thembeka. Hayi bhuti, ndincede, awunothanda loo nto kum. Uyayazi uba ndiyamthanda uZwelinzima. Uphi? Ukude kodwa ngoku. Kwaye nawe ugqiba ukutsho ukuthi the old order changeth yielding. Uyeva ke? Ungake ulinge ujike intetho yam kuba ufuna uzithethelela wena. Ayikho yonke le nto uyithethayo. Yena ulapha kwaye uyahlala lapha ngalo lonke ixesha. Lilonke uZwelinzima uyabhala, uthi ufuna nzima. Ewe bawo, utsho kanjalo. Eke imfundo yeyona nto ifunekayo ebukhosini. Ingaba ixesha lokumphuthuma selifikile? Mhlawumbi. Besingenakumlinda de agqibe izifundo zakhe. Sijonge esi sizwe sisifana ngakumbi. Iphi ke ingqondo kuloo nto xa sinokumyeka kwanokholeji? Angalahlekelwa nabubukhosi bakhe. Molo Mthunzini. Xa ndikubona ubuthongo izolo. Ungakho undixelele ingxaki yakho bhuti. Xelele wena. Molweni mantombazana. Molo Nosicelo. Uyabona ke ntombi, mna into endingasoze ndiyinyamezele yeyokuba umntu ahleke intsini menyo nam kanti uyinyoka. Mna ngoba kutheni ngoku? Uyazi, uyazibuzisa. Bendonwabile apha noMthunzini. Kuthe kwafika wena zonakala izinto. Andimkhathaleli umkhathalela mos mna uMthunzini. Ishi, umkhathalele. Uyaphazama ke nkazana, kwaye ndimxelele izolo oku naye. Uyaxoka, menemene ndini. Umfuna ukufa. Father. Oh, good morning, Zwelinzima. Lovely day, isn't it? Oh, yes, it is. This came through yesterday morning from some customers. Thank you. Ndiyabulisa Jola. Ndibhala le ncwadi ndikwazisa ukuba sele lisondele ixesha lokuba ubuyele kubantu bakho. Kufuneka uzilungiselele ke, mntwanomhle. Come in. You should be in class, my son. I have a problem, Father. They want me to prepare to return to Tsolo. How do you feel about it? Father, I have my studies to complete. Do they want me to give up everything now? I understand your problem. I also understand their need. I wonder if we could ask them to wait till next year before you return. Then you can complete your studies. To whom should we address it? To Mphuthumi. He acts as secretary for Dabula and Gubengwe. They have formed a committee to arrange my return. Fine. I think we should start it like this. Ndiyayiqonda indlela ekungxamiseke ngayo ukubuya kwam. Kodwa ndiyanibongoza mawethu ukuba nindiphe ithuba lokuba ndigqibe izifundo zam kulo nyaka apha kwaNokholeji. Lide eli thuba silindile. Simfuna apha ngoku. Bawo, awucingi ukuba unyaka nje omnye kwaNokholeji ungamnika nethuba lokuba azilungiselele kangcono kobukhosi? Ungunyana kaZanemvula. Akufuneki malungiselelo okuba abe yinkosi. Ubukhosi bukuya egazini. Unezinyanya zoyise eziza kumkhokhela. Kucetyiwe. Mphuthumi, thumela umyalezo kumntwana omhle. Umxelele uba umbono wakhe siyawuphikisa. Umcebise uba makazilungiselele kwangoku. Father, they did not accept our suggestion. You've read my books. God's will isn't always our will. Father, is it wrong to be scared? No, my son. Go and write a letter to Patumi. And brace your words with courage. And accept their guidance in this matter. Now, let us pray. God, grant us courage, forbearance, and guidance, and wisdom. Yeza amahleza namagxa ayondelelana ngalo lonke ixesha. Bamba nantso enye. Hayi ngoku. Emthunzini, khaqhuba komzuzu mfo. Kwethini, mbhule lapho ndiyeza. Kutheni wase? Ndifuna uthetha nawe. Usenesifo samagxa nangoku mfundi? Hayi, kukho izinto endizilungisayo noNosihlwele. Nguyena ungangumfazi ongcono kunoThembeka. Ke ngoku bajongele ntoni kakubi kangaka? Ndisuke ndanomdla ngalo lonke ixesha umphuthumi elanda incwadi eposini usa indaba kuThembeka. Ndiqinisekile ezo ncwadi zivela kulaa nqantloko nguzwelinzima. Ngaba kukho into? Intliziyo yam ibuhlungu bona nje wase. Ebefuna ugqibezela izifundo zakhe ngeyona ndlela. Ulamkele icebo lethu lokuba emke kwanokholeji. Ndilindele enye incwadi evela kuye. Kowu, akwabe bendingaba naye. Ufuna umntu oza kumxhasa. Ndiske ndiphelelwe ngamandla. Hayi wase, womelele. Ndiyazidla ngawe. Sawuphinde sibonane. Phuthumi! Yemphuthumi! Nantsi incwadi yakho. Enkosi. Ingaba kufanelekile ukuba kwenzeke oku? Kwagqitywa kudala. Kodwa yena ufuna ukuba kwanokholeji kwaye wonwabile pha. La maxhego akayiqondi loo nto. Kujola lo nkosikazi kufanele asabele ubizo. Ndamkela loo nto wena. Ye Mthunzini, xa ucinga la makhonga asemthatha ngasibetha kodwa. Sasoloko sabetha mani makhonga sesinjotsi. Kakade kunjalo. Kodwa ixhala lam luhambo olude. Yho, kumntu onzakeleyo. Mswelinzima majola. Inyalakazana imvula wafa kudala. Khani ncedise titshala sise nomntana esibhedlele. Ukhunquke igxalaba. Kutheni? Bebekhwela amahashi ngokungenanyameko phaa emzimkhulu. Khona bambele ukuthi utyane. Kulungile. Ngaba ingcono inkwenkwe? Kuzafuneka sifune umntu ozawuthatha indawo yakhe ngomso emthatha. Nene, izinyanya zakowethu zindijongile. Tshe, Thunzini. Khawuvuke. Uyaba senolwambo olude liyamthatha ngamahashi nje. Kutheni? Andiphilanga kwaphela. Khawume, khawume, khululeka Mthunzini. Uthi kubuhlungu ndawoni? Apha esiswini. Inokuba lidliso. Hayi suka, akunadliso apha. Inokuba yi-appendicitis lekuphetheyo. Ngelishwa ke awunakuhamba nathi. Kufuneka uye kugqirha namhlanje. Bantwana, utitshala uNtakana akaphilanga. Siza kuhamba ngaphandle kwakhe. Masitsho siyile. Bhuti, ulibele uba ezi suitcase azithenga evenkileni inye. Molo, molo. Molweni zintombi.